Di tayo magdan-anan, ha? Di tayo nga po magnan. Atan na eh. Digon. Bandugan. Ay, adi na. Adi na, adi na. Ano ko, i-stop mo pa lang.